Hej, tikilluaritsi ullumikkut Dynam Makeup Airbrush atorlugu qallukka suliarissavakka, ajornanngitsuararpoq sekundialuit ingerlaneranni iluarsisinnaallugit. Atugassaraakkalu stencilit, pisiarinerani ilaareertarput, qallunut atorneqarsinnaasut imaasilaaginnarlugit taava qalipassinnaallugit taavalu soorunami Dynam aamma atussavara supoorisuaq qalipaataanut ikkussisussaaq. Taava uanga qalipaat atortarpara blonde, qaamasorujussooriarama, qernertuutikkaangakkit qallukka saattuaranngortarami taava qaamanerusumik imaattoraangakkit kusanarnerujussuarmik imerneqartarami. Taava taanna aalatilaariarlugu uunga kuissuara, taava kuereerukku aallartiinnassuugut. Marluk naammassapput. Taava uunga inisseriarlugu. Taava naamera. Taava illuatungaa imaattunnginnerani allarteqqaalaariarlugu stencilit. Taavalu panertillugu. Taava illuatungaanut atorsinnaanngorpara. Inisseriarlugu. Taava aamma naanera inississuara. Taava seqqartalaaginnarlugu iluatsit. Taava qalipaatit sinneruttoq anillatsiinnassuara. Taava naammassereeriarpata illaalaaginnassuakka. Taava anginaalaarsimagukku tassani peertarmata aamma. Tassalu taama ajornanngitsigisumik inernilerpakka. Qujan isiginnaaravit, ajunngitsunnguugina. Takuss.